Normal om digital akai mate 4G 5G asong hem totlun pen Flipkart pen danglok asong tin hormuhor tar namponlong. Sita bukazana long ilong lahai hormunang kele pen online shopping atuma phan ahem kit hondam je phan center along Azara loki choklim kawe pin penta Instakart Service Private Limited asaihem along claim bompu arjusi hamphang asong atum adimalong humridam pen inkirvek nangji pusi sotak pen kehang pona birata perangke Bisnu lekte pen birata nang pale. Bukazan Municipal Board ke parlo sukhanjana long ihum online shopping nang kelia kulat ningka nisi soselo thangnat arona loki choklim awe pin pensi bepar klempo lapuson jongsi karbiang long along bepar beha ke klem do lepute karbiang long autonomous council along kosongsi medu ke longpo karbiang long autonomous council along jongsi medu piwang wiatum ongmuna pulote karbiang long arara phan kosongsi kaching thur pot hekji Bangso putha karbilo char ya song mate KSA Bukazan District Committee lapen AJYCP Bukazan aru atum pen humridam pen thangnat kechoglim arona lokawe hekpon longsi Instakart Service Private Limited sukhanjan long kibi online shopping prapjin pen inghapon veknangji pusi sodak pen kehang po lapen taxation department karbiang long autonomous council atum phan bang pen kang hapon tek ja phan tuning report herangki tomhan choropalo pini nangle tomhan chotong thagapo pini litom karbilo charli asong bokyan desa committee lapen AJYCP bokajan regional committee atom pen chelang pet pensi pini litom dak sukhanjan abangso town ra along Instakart Service Private Limited alang litom la online highway pen hormu pene ne distribute a center lo alang litom setame la so center dak nikan si pleng eta phi setame ladak aron nalo bang chokli malang litum ave kedamtang hoptai si mate iruya prang nilitum bang lo dak la domesal salviat pen la BRC ayu selang litum paklang thjo setame dak akenang sodnai bang get trade license mate trading license la so bang alang litum pachisik ave lang non puan da poselang litum mithang tame mithang ho pen ame chingpulo please lasi la so putha bang nilitum karbing long autonomous council higher authority ilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM Karbing Autonomous Council alang lisi labangso taxation department ke alang lisi in charge lo si alang liphan chuning ri lo prabjin pen labangso Instakart Service Private Limited laso as adim long bang alo choklim ka vidya adim long prabjin pen labangso kang haponji pansin litom karbilo charli asong lapen pini AJYCP hen pen litom chuning ri pon lo thake nilitum ning ke thedo Karbing long autonomous council alang litum non amat pinangan je ke chokli maphan ki klemi phan kamat ha por hut nilitum ning ke thedo je prabjin pen labangso akula do bang ke inghapon poposin nilitum ning ke thepon do jongsi claim credit pusitame nilitum ako chuning ripon padupon kg pusin nilitum pini herang ke theng no bang ke ningi pon akaprek dim ta dolang nilitum bang amen bang ke mention pon lap theke da tahai sitame chuning ri lo lapuson dak thak bokajan ha warlong prek jam adim ta dolang lapuson na center si hal hai long sitame taxation department atum han chuning ri lo nangli tumahin pen sitame ka khuruk ponji paisi nilitum chuning ri lo lapen aron alu ke chokle ma we plong te hal hai sitame nangli tum ingkir pon lap ning pusi nilitum hen pen chuning ri padekrem